Tristóh gachla gdíseo chailúnt bhíon chosúlacht ar an scéal griblach garman I mhail ísliú céime. A cha chaibran speisialta ann idir héans cai chuinnig. An aireocht ó tata slí na cuite chlí a ríist, nó an aireocht le cai chuinnig tacht chó héin tris an ghalahí de chlí an tatan scata. Má darmach donnacha a ha man tráthreachta. Gan na maithid Paddy Deegan. Kilfin has ostin tarsa there, Mikey Carey cá Gandhi over sé, Mikey Carey Lanark leis, score breo. Foth le Kilchonne from the Jordan Malloy for Lord Parker Toshi Bulta Orly Jordan agus tá Kilchonne trish Tutsi Alwahan cho. Shelvach Arish. Tassis Lu Shakati, Masi Kyon chancing Masi, Tamasi score Ricardo Cool agus Foncha Cool. Billy Ryan. Passenger Masi Kyon, Ilan Gehrig, Masi Tortway, Masi Ulan Dara Cole scored to Do Yogon, emerging Masi Kyon. Fenton Rock Armour close to the Richie Lawler, Bulchers to Tave Lane, Toshin Bulta or the Richie, Shensar scoring Richie Lawler. Carl Dunbar, Tortway, Leshan Buxlassa, Clocha or Carl Dunbar. Chachtarish. So the Billy Drennan, Harry Traston, Kinchidge na Mua. Was na do Gernach Shetse, the Costa Takalo, a Kilchonne, le Och Goli.